Республикӑна укҫа хывакансене илӗртмелли майсене шыракан ӗҫлӗ ушкӑн икӗ ҫӗнӗ проект сӳтсе яврӗ. Вӗсем патшалӑх хыснине тултарма та, ҫынсене пысӑк тупӑшлӑ ӗҫ вырӑнӗсемпе ҫырлахтарма та тивӗҫ. Пӗрремӗшӗ – Шупашкартан Ишлей енне выртакан ҫул хӗрринчи 140 гектар ҫӗр ҫинче вырнаҫма тивӗҫ завод. Унта ҫурт-йӗр купаламалли пысӑк калӑпсем туса кӑларӗҫ. Никӗсне кӑҫал хурсан 2024 ҫул тӗлне тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкар таврашӗ пилӗк ҫӗнӗ микрорайонпа пуянланӗ. Кирпӗчрен хураканнисенчен чылай хӑвӑртрах, ансатрах пуҫтарӑнакан ҫуртсем хакӗпе те йӳнӗрех пулмалла. Малтанласа шутланӑ тӑрӑх, хваттерсен пӗр тӑваткал метрӗ 30-35 пинрен иртмелле мар. Ҫӗнӗ предприяти уҫма усламҫӑсем 700 миллион тенке яхӑн укҫа хываҫҫӗ. Халӑха 156 ӗҫ вырӑнӗ, 20-25 пинрен кая мар шалу шантараҫҫӗ. Тепӗр проект Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнчи индустри паркӗнче кун ҫути курмалла. Хальччен Беларуҫ, Казахстан, Латви, Литва ҫӗрӗсене хурҫӑ алӑксем сутнӑ завод аслӑланса тепӗр 50 ӗҫ вырӑнӗ уҫасшӑн. 125 миллионпа танлашакан хӑйӗн хакне вӑл ҫулталӑк ҫурӑран кӑлармалла та. Сутаканпа туянакан пӗр-пӗрне хӑвӑртрах шыраса тупчӑр тесе Раҫҫей Перекет банкӗ те интернет уҫлӑхӗнче ятарлӑ платформа шутласа кӑларнӑ. 132 ҫӗршыва пӗрлештерекен, 14 000 ытла пайтаҫӑ усӑ куракан ӑслай усламҫӑсен суту-илӳ ҫаврӑнӑшне те ӳстерме пулӑшӗ. Чӑваш Ен правительствипе Перекет банкӗ ҫӗнӗлӗхе ырласа килӗшӳ турӗҫ.